Tak hezký den, dámy a pánové. Vítám vás u dnešního dalšího povídání o trzích. Mé jméno je Jaroslav Brichta a společně se mnou je tady, jako už tradičně, Tomáš Vranka. Čau, Tome. Ahoj, Jardo, dobrý večer všetkým. A návrat ztraceného syna Lukáše. Lukáši, čau. Čau tě všetci, pozdravujem všetkých. Ty jsi s náma už dlouho nebyl, čověče, kdy jsi to měl naposled? Co bude si? Už na ani nevěděli, že či tu pracuješ, alebo nie. Víte, já se stalo objavím v té nejkritickejší chvíli, aby som vás podržal. Okay. Takže ti to prenecháme dnes, hej, dnes to vedieš. Tak mi jdem, naschle. Dobře, tak stalo se to strašně moc za tu dobu, co jsme tady byli naposledy, co jsou dva týdny asi. Samozřejmě americké volby, to byla velká věc, do toho teď ta zpráva z tohoto týdne, vakcína, máme teďka tu situaci na těch čínských akcích, máme nějakou výsledkovou sezonu za sebou, takže to tak, a covid se nám do toho ještě komplikuje, takže tohle tak zkusíme nějak projít, uvidíme, na co bude čas, začneme samozřejmě těma volbama. Kluci, zdráhám se říct, máme to za sebou, jo? Ale vypadá to, že Joe Biden se stane prezidentem Spojených států. Váš názor na to, na ten výsledek, co to eventuálně může znamenat pro finanční trhy. Lukáši, dávám ti slovo. Už jsme tě dlouho neslyšeli, tak nám řekni. Ďakujem, Jardo. Tak čo sa týka toho víťazstva Bidena, tak myslím si, že pre finančné trhy to bolo trošku do istej miery uvoľnenie napätia, nakoľko v podstate tá zahraničná politika prezidenta Bidena by mala byť miernejšia, teda nemala by predstavovať také rizika ako politika zahraničná Trumpa. To znamená, jednak v tomto ohľade trošku kleslo to riziko a to napätie na trhoch. A ďalším faktorom je asi aj to, že v podstate Biden má naplánované výrazne vyššie, mal naplánované teda výdavky na podporu ekonomiky, či už infraštruktúry, čo by malo vlastne konec koncov podporiť vlastne aj americké podniky a teda na to americké, alebo teda akciové trhy reagujú pozitívne, takže z tohto hľadiska teda myslím si, že tá politika toho Bidena, alebo teda jeho zvolenie by malo teda podporovať tú pozitívnu náladu na trhoch, minimálne v najbližších týždňoch, mesiacoch. Takže asi toľko k Bidenovi teda. Takže si optimista, co se týká dalšího vývoje. Pokud bychom teda se oprostili od všech ostatních důležitých věcí, covidu a tak dále, že by Biden měl těm trhům spíše pomáhat. Lukáši, co ty? Teda Lukáši, Tomáši. No, v podstate dopadli tie voľby viac menej tak, ako sme čakali, čo sa týka prezidenta, aj keď oveľa tesnejšie, ako sme čakali, ale akože uvidíme v konečnom dôsledku, či teda naozaj sa Biden stane aj tým prezidentom. Myslím si, že pre tie trhy, my sme sa o tom bavili už aj tie dva týždne dozadu na tom špeciáli o prezidentských voľbách. Ja si myslím, že celkovo pre tie akciové trhy Biden by bol ako keby horší prezident z hľadiska, ako keby tých daní a toho zaťaženia pre tie firmy ako Trump, a zase na druhú stranu bude pravdepodobne oveľa predvídateľnejší, čo tie trhy môžu ako keby ešte viac oceniť ako napríklad to, že tým firmám bude zvyšovať dane. Takže ty si určite pamätáš, ja som jednu dobu dával každý týždeň na svoj Facebook taký ten kruh tých obchodných vojen, hej, že Trump povedal, nebudú clá, dohodneme sa za 2 dni, budú clá, nedohodneme sa, a tak sa to stále točilo. A toto bolo v podstate to, čo tie trhy znervozňovalo. A to si myslím, že pri tom Bidenovi to bude skôr také ako keby, že nastolí nejaký ten smer, ktorým sa chce uberať aj z hľadiska nejakej tej zahraničnej politiky, aj možno hľadiska tých daní a podobne, a jednoducho bude sa držať toho smeru. Hej, takže možno si myslím, že bude to predvídateľnejšie, a to vieme, že proste tie trhy, keď je niečo ako predvídateľné, takže je to ako bezpečnejšie, ako keď niečo predvídateľné nie je. Ja už tady mám dva dotazy v komentáře. Má otázka, jaký vliv na indexy by měl úspěch Trumpa u soudu ohledně výsledku voleb v USA, a pak tady ještě Petr říká k těm volbám jenom tolik, že nehovořte předčasný hop. Naposledy byl Gore vyhlášený Medium ze vítěze, ale po stížnostech nakonec vyhrál Bush. To je všechno pravda. Ono, tady tato věc jako je docela zajímavá. Jo? Samozřejmě ta situace Gore, Bush byla trošku jiná. Tam šlo, jestli se nepletu, hlavně o tu Floridu. To tady, jo, tam byl rozdíl těch pár stovek hlasů. Přesně tak. Když to tady, když se pojďme na tu mapu, Biden potřebuje 270 hlasů. V podstatě už i kdyby mu vzali tu Pensylvánii, tak by mu to pořád stačilo, protože tam je 20 volitelů, jestli se nepletu.
Takže ano, tady 20. oni by tady, Georgia vypadá, že mu připadne, tam se bude ale přepočítávat prej, ve Wisconsinu se má taky mám pocit přepočítávat, všude to je stejné. Tam by bylo prostě potřeba, aby z nějakého důvodu se to prostě přetočilo ve více státech než v jednom, jo? Což jako... Ja by som to povedal možno tak, že Trumpovi by muselo výjsť všetko alebo skoro všetko a Bidenovi by sa muselo úplne skoro všetko pokaziť, pretože ak by sme teda počítali s tými predbežnými výsledkami, tak ja som to v podstate, som niekde na Twitteri k tomu čítal taký komentár, že reálne, ak by sa pripočítali tie hlasy tomu Bidenovi, tak to budú, že najmenej tesné, najtesnejšie voľby, hej, ktoré kedy boli, pretože v konečnom dôsledku on pokojne môže získať aj viac ako tých 300 hlasov, ale tie čiastkové výsledky v tých štátoch sú ako keby veľmi, veľmi tesné a jednoducho, aj keby niektoré tie štáty, nejaká tá Georgia alebo Severná Karolína nakoniec prípadli Trumpovi, tak presne ako ty si hovoril, Jardo, tak v podstate Bidenovi stačí či tá Pensylvánia a tie štáty, hej, tá Nevada, tá Arizona, kde teda to už teraz v podstate vyzerá, že to je pri ňom. Ale myslím si, že správna poznámka, správny komentár, že človek v tom dnešnom svete nikdy nevie, obzvlášť keď je veľmi veľa ako rôznych takých podozrení z jednotlivých štátov. Tam určite pre tých z vás, ktorí nezachytili, tak tam bola trošičku kontroverzia aj, že vraj v niektorých tých štátoch nechceli púšťať nejakých tých republikánskych ľudí, čo tam chceli na to dozerať, na sčítavanie hlasov. Niekde sa zase hovorilo, že kvázi hlas hlasovali aj tí mŕtvi ľudia, že sa zneužívali nejaké tie ich hlasy. Takže tej kontroverzie tam bolo viac, ale to si myslím, že my z tohto miesta absolútne nevieme nejakým spôsobom rozsúdiť, že ako rozhodnú tie súdy, či sa to zamietne, či sa to prepočíta, ako sa to prepočíta. Takže myslím si, že určite máte pravdu, že nekrič hop, pokiaľ človek nepreskočí, ale myslím si, že ako štatisticky pravdepodobnejšie to bude Biden ako Trump. Ja by som to tak povedal. Jenom dvě poznámky k tomuhle. Ono to bylo i, když byla Trump versus Clintonová, taky byli, vždycky jsou nějací mrtví voliči, kteří hlasovali, vždycky jsou nějaké špatné hlasy. V podstatě před těmi 4 lety si přesně na tohle stěžovali demokrati. Jo. Takže tohle je vždy, Trump to ale trošku, podle mého názoru, celý ten jeho tým to podle mého názoru prostě nafukuje mnohem víc. Tím, že ještě jedna poznámka k té Arizoně, jak jsi říkal. Sledoval jste tam to bylo, já jsem to nechápal totálně, oni ten stát vyhlásili už ten první den, kdy v podstatě jako řekli, že to teda vyhrál a teď se tam pořád Ano. sčítává a už je to tam jenom o nějakých prostě, kolik tam je? Tam je o nějakých 10 000 hlasů, už se to, tam je to strašně těsné, jako se to, Tam tam je se to to furt těsné. narovnává, ale už to asi dá Tam teda, sa to jo. narovnáva. Ako neviem, hej, ako tie čísla viac menej nejako nevyzerajú, že by sa nejakým výrazným spôsobom ako keby pohli, hej, že by tam bol nejaký enormný skok, ale ten Trump postupne ako keby doťahoval ten náskok toho Bidena. A ja som k tomu čítal, neviem, čo je na tom pravdy, ako nie som expert na tie americké voľby, ale že v tej Arizone, že vo väčšine štátov je to tak, že tie prezenčné hlasy, čo tam boli ľudia, že sa zrátali ako keby vopred a dorátavali sa tie poštovné hlasy. A že vraj toto v tej Arizone funguje nejako trošičku inak a Ano. práve preto môže byť, že tie poštové hlasy sa zrátali najskôr a tie prezenčné hlasy, kde je to, ja neviem, pol na pol alebo možno trochu aj pre Trumpa, sa dorátavajú dodatočne. Takže môže byť, že ešte nakoniec aj tá Arizona sa nejakým spôsobom otočí. Hej, Jo, uvidíme. tohle je přesně ten mechanismus, to říkáš správně, tam to fakt takhle je. Ale já jsem jako pozastavu nad tím, že tam fakt byl velký náskok Bidena, nějakých prostě 200 000 hlasů ten první den. Ale to se fakt jako dramaticky snižovalo v průběhu, ale přesto to Arizonu oni vyhlásili už je jeho. Přičemž jako třeba Karolína Severní a tak dále, tam pořád to bylo jako, že jo, že to bylo nerozhodné. Přitom jako, nevím, tohle mi přijde fakt zajímavé u toho, jak to, ale nechápu, jak ten systém tam u nich funguje. Každopádně, A to no. Som chcel povedať, že to zase narážame na to, že jednoducho v rámci tej Ameriky každý ten štát má nejaké svoje vlastné pravidlá, aj čo sa týka sčítavania, niekde sa môžu aj neskôr sčítavať hlasy, niekde nie, niekde to musí byť vopred a môže byť, že aj z hľadiska vyhlasovania tých výsledkov, tak proste môže byť, teraz si vymyslím, hej, neviem, či to tak je, ale proste možno v Arizone to funguje tak, že už po tom prvom dni musia oni zverejniť nejaké ako keby, že predbežné záverečné výsledky, hej, že ako to zatiaľ vyzerá. Tým, že tam ten náskok bol väčší, tak možno už povedali, že vyhral ten Biden, ale doťahuje sa, takže ja si myslím, že do toho amerického volebného systému nevidia ani americkí nejakí odborníci na ten volebný systém úplne 100%. To je ako tak enormne zložitá vec, ale akože toto my asi nerozlúskneme, ale záver je proste taký, že ešte sa to počíta, ale ako štatisticky je to viac asi naklonené na tej Bidenovej strane. Hej, že má k tomu bližšie, ale samozrejme môže sa stať všeličo.
Jinak Tomáš tady správně píše, že to vyhlašování státu závisí čistě na médiích, kdy se rozhodnou prohlásit stát za uzavřený. To je pravda. Na to jsem narážděl, jako, že jsem se pozastavoval nad tím, proč zrovna jako média tu Arizonu takhle dali, ale to je jedno, nebudem to řešit. Každopádně já jsem chtěl ještě jednu věc důležitou říct, a to je jako, fakt jako zásadní záležitost těch voleb, protože on ještě není úplně rozhodnutý senát. Jo? Vemte si, že když se podíváme na ty republikány a demokraty, tak momentálně republikáni mají 48 křesel, demokrati 48. Aljaška a Severní Karolina, pokud připadnou republikánům, což asi připadnou už, tak budou mít republikáni 50. A v Georgii jsem si nastudoval teda ještě před tím webinářem. Tam je to tak, že tam se momentálně řeší dvě senátorská křesla. Přičemž tam to funguje tak, jsem se dozvěděl, že jedno to křeslo tam mezi sebou, to je tady tohle, vám to ukážu. Tady mezi sebou jsou republikáni a demokraté a pak je tam nějaký ten libertarián, kdy a tady bylo snad nějakých 20 lidí na kandidáce, takže tady ten vyhrál s 32%, pak nějaký 25 a tak dále. A tady to bylo 49,7 a 47,9. A vlastně Georgia prej jako asi jediný nebo jeden z mála států má pravidlo, že k tomu, aby dostal někdo to křeslo, tak musí mít nad 50%. Což v podstatě nesplnil ani jeden z těch kandidátů a velmi pravděpodobně to nesplní vlastně ani tady v tomhle tom, kde má 49,7, protože tam už je sečteno 99,9%. Což znamená, že oni musí jít do druhého kola všichni, které se koná 5. ledna. Jo. Takže tam to vypadá, že vlastně o tom, kdo bude mít ten senát, se bude rozhodovat 5. ledna, protože pokud by náhodou obě ty dvě křesla vyhráli demokrati, což není úplně nepravděpodobné, protože to vypadá, že Biden vyhrál ten stát poprvé snad po 20 letech nebo kolika, nebo 30 a po Po 92. 40, myslím dokonca, Ne, v ne, 80. to ne, bola. já myslím, že 92. Clinton tam byl. A teraz se vlastně o Senátě bavíme? Ano, ne, bavíme Aha, se OK. o tom státu. Jo. A to je jedno, prostě po velmi dlouhé době tam vyhrál Biden. A pokud by se stalo, že demokrati získají v tom pátém, toho 5. ledna obě dvě ty křesla, to bude 50 na 50, což znamená, že by měli demokraté většinu, protože v tomto případě rozhoduje viceprezident, a to je Harrisová. Takže jako tam je ta situace fakt ještě velice zajímavá a zamotaná a klidně by se mohlo stát, že ta Blue Wave přijde. Takže tohle bude fakt jako klíčová věc, protože samozřejmě jedna věc, kdy Biden je prezidentem a republikáni jsou v Senátu, což vypadalo, že tak bude. Ale druhá věc, pokud by opravdu měli demokraté senát, protože pak by se jako, by nastalo to, o čem se tady bavili týden nebo dva zpátky, to by znamenalo, že by prostě Biden mohl ty 2 roky minimálně realizovat všechny ty své plány, výdaje na infrastrukturu, zvyšování daní a tak dále, což by samozřejmě bylo dost zásadní jako pro ten další vývoj na trzích. Takže tady to bude ještě jako hodně zajímavé. No. A budeme se o Ono tom. je ináč celkom, pardon, no, nechám ťa Ne, už dohovoriť. jsem skončil. Ja som chcel ešte povedať, že v podstate ono je celkom paradox, že aj vo veľa z tých štátov, kde to bolo naozaj veľmi tesné, kde sa tam doťahujú tí dvaja kandidáti prezidentského desatinky percenta, tak neviem, že či ste si všimli, ale kopec tých rôznych ako keby kandidátov tretích strán, tých nezávislých, mali vo veľa štátoch aj tak, že 1-2% od celkovo tých hlasov. Takže nakoniec ten paradox možno bude taký, že tí ľudia, ktorí išli hlasovať s tým, že dajú hlas niekomu ako keby tretiemu, hej, že ten ich hlas nebude mať zmysel, takže možno v podstate nakoniec títo ľudia rozhodnú voľby. Jo, jako tady už se mobilizuju, já jsem četl, že demokrati vyčlenili už nějaký 200 milionů na ty senátní kampaň dolarů. A to bude fakt jako velká věc prostě. Jo. To bude snad poprvé, kdy takhle se budou rozhodovat vlastně prezidentské volby. Jo. Takže se máme ještě na co těšit. Myslím si, že ty nadcházející 2 měsíce budou docela hektické. Dobrá, reakce na trzích viděli jsme všichni. Samozřejmě akcie rostly, protože Biden vyhrál a neměl. A předpoklad byl takový, že demokraté nebudou mít senát, což v podstatě byla asi nejvíc bullish varianta, protože by to znamenalo, že Trump ten trošku chaos v té zahraniční obchodní politice by byl minulostí, ale pořád by se nezvyšovaly daně a tak dále, což ty trhy samozřejmě vnímají jako pozitivu. Do toho přišel tento týden a zpráva prostě, že Pfizer a jak se jmenovala společnost, BioNTech? BioNTech. Tak. Tak. Že mají vakcínu, ta má 90% úspěšnost prej, ještě to teda není úplně nějak peer review, ale oni tohle to vyhlásili. A trhy samozřejmě totální euforická reakce, především na těch
na těch cyklických old akcích, řekněme, těch COVID akcích. Vešerák Na se na tých to... akciách, ktoré si to najviac odnášali, hej, doteraz. Co z toho jako jste pobrali, kluci? Jako, máte pocit, že je problém solved, nebo... Tak ja si myslím, že ten problém vôbec nie je vyriešený nejak a trošku, neviem ako vy, ale ja som z toho pocit, že trošku tá reakcia mohla byť prehnaná tých trhov na to, lebo však konec koncov, aj keby tá vakcína bola dokonca tohto roka schválená a začali by sa tie vakcíny teda vyrábať, tak problém tu nezmizne. V podstate vyrobiť také množstvo vakcín, aby si dokázal zaočkovať v podstate väčšinu populácie bude trvať roky, to je jedna vec. A druhá vec, že vlastne myslím si, že aj v budúcom roku vlastne vo väčšine krajín budú tak či tak platiť v podstate nejaké blokovacie opatrenia, možno nebudú nejaké tvrdé lockdowny, ale tá ekonomika tak či tak bude pod nejakým tlakom a teda myslím, že aj tým firmám sa nebude až tak úplne dariť, ako možno naznačovala tá prvotná reakcia tých trhov. Neviem, čo vy. Ja by som tu bol asi trošičku viac optimistický, ako podľa mňa veľmi dobrá správa, ale na tom sa asi zhodneme všetci, to je v podstate to, na čo tie trhy čakali. Mňa tam akože mega zarazilo to, neviem, či viete, ale nejaké také bežné vakcíny, ja som videl také porovnanie, ale napríklad, že nejaká tá vakcína proti chrípke, že ona má zhruba nejakú, neviem, 50% úspešnosť, niektoré vakcíny majú 70 proti nejakej žltej zimnici a podobne, ale mňa tam zarazilo to číslo, že 90%. A to je v podstate podľa mňa to, že kebyže to rozdistribuješ medzi ľudí a zaočkuješ všetkých, tak akože ten problém by kvázi vymizel. Druhá vec je, že v podstate aspoň ja už tak dávnejšie, ešte keď som dlhé roky ako dozadu prikupoval Johnson & Johnson, ja som sa tam dočítal, že ono tie vakcíny fungujú tak, že ono už keď sú nejaké sľubné výsledky, tak tie firmy to vyrábajú a čakajú len ako keby na to konečné schválenie. Takže ja predpokladám, že keď majú takéto dobré výsledky, takže v podstate tie fabriky možno idú naplno, hej, tým, že ako na toto čaká celý svet a tie vakcíny sa vyrábajú. Takže podľa mňa, ak by naozaj sa to schválilo, ukázalo, že je to účené, tak ja si myslím, že do pár mesiacov by dokázali tie firmy alebo fabriky celosvetovo, keby na tom začali pracovať, zásobiť tými vakcínami celý svet. A druhú vec zase má, že nie každý tú vakcínu si chce dať. Hej, ako si zober, že polovička ľudí, ja neviem, obrazne povedané, keď potrebuješ, alebo keď prvý sa bude očkovať nejaký ten rozvinutý svet, nejaká Amerika, Európa, to máš dokopy, ja neviem, do miliardy ľudí, vymyslím si. A z toho, keď polovička sa nebude chcieť dať zaočkovať, tak zase pol miliardy tých vakcín, alebo aj miliarda, keby to bola, tak mne to asi nepríde až také ako nereálne, hej, že by to malo trvať roky, ale ťažko povedať, ako ja si myslím, že pokiaľ by to reálne bolo tak, že naozaj tie vakcíny aj cenovo, že budú stať proste pár dolárov a budú takto účinné, ako sú bez nejakých vedľajších efektov, tak ja si myslím, že práve, že ten život by sa mohol nielen vrátiť ako do normálu, ale že kopec tých firiem, ktoré si zvykli na tie home office a podobne, že by mohli začať fungovať ešte efektívnejšie. Hej? Takže ja som taký väčší optimista v tomto, že ja si myslím, že v konečnom dôsledku aj celé toto jasné z tej stránky, ako tých ľudských životov veľa ľudí zomrelo, ale možno ten svet, ak by sa to takto doriešilo, možno sa znova ďalej niekam posunieme a vzídeme z toho zase ešte o niečo možno silnejší, ako sme boli. Jako, ja súhlasím, ja myslím, Lukáši, že to nebude tak dlho trvať, jak říkáš, pretože konec koncu ten Pfizer, oni v podstate řekli, že sú schopni do konca letošního roku udělat nejakých 50 milionů dávek a prej v tom příštím roce nejakých 1,3 miliardy dávek, takže tohle by do značné míry vyřešilo ten problém, že samozřejmě jsou potřeba dvě dávky, takže vždycky musíš to vydělit dvěma, takže 25 milionů lidí by se mohlo proočkovat letos a potom nějakých 70 milionů příští rok. Tím, že jako je extrémně dobrá zpráva to, že je to těch 90, že by to mělo mít tu 90% účinnost, protože je velký rozdíl, když proočkuješ 25 milionů lidí s 90% účinností nebo 25 milionů lidí s nějakou 40% účinností. Protože tam ta efektivita té vakcíny hraje obrovskou roli potom ve snižování toho R čísla. Takže jako já to vidím taky docela pozitivně, protože samozřejmě spousta lidí se nebude chtít očkovat, to je jasný. Jo, ale v momentě, kdy aspoň nějaká část lidí se bude chtít očkovat a budou mít tu 90% úspěšnost, tak to už je jako velice, velice dobrá záležitost. Navíc do toho prej jsem slyšel, že teďka ještě v listopadu, že by měla Moderna představit ty své výsledky, ty své vakcíny. Uvidíme, jaký bude ten výstup. Tam pokud by byla ta čísla tak nějak tak pozitivní, tak by to samozřejmě taky dokázalo docela pomoci.
Plus je pravda to, co říkáš, Tome, že už se to vyrábí do zásoby, ta vakcína, což je dáno tím, že Amerika spustila tu svoji operaci Warp Speed, nebo co to je, že Billy Doom v podstatě financuje výrobu té vakcíny, a i když ta vakcína nakonec nedopadne, neprojde, neschválí FDA, tak v podstatě ty firmy dostanou peníze od Bílého domu, takže to je jako docela velká motivace k tomu, aby to fakt vyráběli. Jo. Takže asi to dává smysl prostě ta rally na těch, a především na těch covid akcích, protože je fakt, že prostě pokud by se podařilo tu situaci v tom příštím roce stabilizovat, navíc máš tady to světýlko na konci tunelu, jo, že ta vakcína nějaká tady je, to znamená, vlády asi budou ochotny ještě nějakou dobu prostě držet tu situaci nad vodou, nějak těm firmám pomáhat a tak dále. A potom, pokud řekněme třeba v léto 2021 vakcína v kombinaci s nějakým tím rozumným počasím, jo, a by způsobila to, že ty počty případů začnou zase trošku klesat, tak by to asi nemuselo být úplně špatný, no, uvidíme, těžko říct, prostě těžko to nějak hodnotit takhle, ale musím říct, že ta reakce více mě rozumím prostě na těch tezích, takže fakt jako to asi smysl dává, jako. Tak já v podstatě jsem hlavně naražel na to teda, že myslím si, že ten rok 2021 ešte nebude rokom takým, že proste všetko bude fungovať normálne. Myslím si, že aj tá celosvetová nejaká tá spotreba proste bude tak či tak istým spôsobom ochromená, a ako možno v druhej polovici roka, ako si spomínal, v lete, hej, kombinácia vakcíny a tak ďalej, tak to akože môže určite pomôcť nejakým spôsobom, ale stále si myslím, že ešte ten budúci rok nás čaká taký pochmúrnejší, čo sa týka tej ekonomiky. A myslím si, že to sa tým pádom odrazí aj na číslach tých firiem. Teoreticky môžeme povedať to, že áno, pokiaľ by tá vakcína v podstate sa začala distribuovať a mala by také výsledky, ako naznačujú testy, tak je to samozrejme dobrá správa, ale ešte zďaleka, akože nie sme z toho všetkého vonku. To znamená, akože to som chcel hlavne akože tým povedať teda. Jasné. S tým, že teda ešte taková úvaha jenom, jo. Či sa teoreticky, pokud by sa podařilo na tú zimu nejakým spôsobom překlenout, s tím, že budou asi nějaký třeba lockdowny, ale ty vlády prostě dají zase nějaké další fiskální stimuly, takže ten dopad na tu ekonomiku nebude tak brutální, jako kdyby fakt jako dramaticky zlostala nezaměstnanost a lidi prostě nespotřebovávali. Co si myslíte, že se stane v momentě, kdy ta situace se začne opravdu vracet zpátky a ta ekonomika začne znovu nabíhat? Jako já se nemůžu pomoct, ale já mám pocit, že pro ty trhy to bude extrémně pozitivní, jo? Což na druhou stranu se mi říká trošku, říkám to trošku opatrně, protože si uvědomuji ty valuace tam, kde teďka jsou, jo, ale jako nemáte pocit, že tohle by bylo strašně bullish potom pro ty akcie, že v podstatě jako teoreticky by ty trhy mohly růst ještě dramaticky výš nad ty úrovně, než jsou teď? Tak teoreticky s tým všetkým, čo sa deje vo svete, čo robia centrálne banky, tie stimuly a podobne, akože zmysel to dáva, hej, logicky je to človeku tak proti srsti povedať, že keď sú nejaké píčka indexu, ja neviem, 25 a historický priemer je 17, že by to malo ísť ešte vyššie, ale možno ako si budeme musieť zvyknúť, hej, nová doba, nový štandard, lebo ono aj historicky nejaká tá priemerná valuácia vychádzala z toho, že historicky si mal za posledných 100 rokov priemerné sadzby niekde ďaleko vyššie ako napríklad teraz, takže možno sme teraz svedkami alebo začína nejaký nový štandard, kde tie valuácie proste budú čoraz vyššie, tie nejaké dlhové alebo majetkové cenné papiere budú dávať čoraz väčší zmysel na úkor tých dlhových cenných papierov a jednoducho budeme si musieť na to zvyknúť. No. Ja si myslím, že hlavne aj kvôli tomu, že v podstate máme výrazne uvoľnené tie monetárne politiky a v podstate tým pádom, keďže máme nulové, niekde záporné úrokové sadzby, tak to samo o sebe vlastne vedie k tomu, že za normálnych okolností by tá valuácia mala byť vyššia. Hej, a to vlastne si myslím, že v podstate k tomu to aj to smeruje. Hej. A pokiaľ sa nebude nejakým spôsobom meniť v závislosti od toho, ako sa bude oživovať ekonomika, nejak tá politika centrálnych bank, čo v podstate aj Fed nejakým spôsobom naznačil, že budú sa snažiť udržiavať tú vyššiu infláciu, takže nie sú tam nejaké náznaky, že hneď keď dôjde k nejakému oživeniu, tak budú sprísňovať
tie monetárne podmienky, tak vlastne tým pádom dáva mi to zmysel, že vlastne tá valuácia bude do budúcna vyššia, ako sme boli svedkami v predchádzajúcich rokoch. S tím, že ono asi kdyby se to stalo, tak jako velmi pravděpodobně by to bylo taženo prostě ten růst indexu, především právě těma small cap, těma covid akciemi a tak dále. Na tom se asi shodneme, ne? No a toto vlastne som ešte chcel v podstate doplniť, že aj ten rast, ktorý na tých akciových trhoch by v budúcom roku teda mohol prísť, o ktorom sa teraz bavíme, tak si myslím, že tam práve to bude ťahané tými nazvem to COVID akciami, alebo teda tými klasickými spoločnosťami a skôr tá divergencia možno medzi techmi a medzi klasickými akciami sa bude znižovať teda. Hovoríte, že možno sa konečne dočkame toho, že nebude celý index ťahať 5-6 veľkých firiem, ale konečne Jo. viacero menších firiem po dlhých rokoch. Jo. Jako je mi to opravdu taky proti srsti, protože si uvědomuji, že jak ty valuace jsou vysoké, ale uvedu příklad. Jo. Já jsem teďka, jsem to říkal, myslím, na tom dnešním ranním komentáři. Já jsem poslouchal tenhle ten týden earnings call od Monety třeba, jo, v Česku. Jo. A prostě tady se strašným způsobem rozjel hypoteční trh v Česku. Jo. A je fakt, ty banky prostě mají spoustu hypoték. Do Jako toho teraz po covidě myslíš? No, po teď, covidě, teď, jakože teď, a teraz? teď aktuálně prostě třeba konkrétně Moneta, ale i ostatní banky prostě mají fakt jako velkou poptávku po hypotékách. Jo. Do toho máš ve Spojených státech taky prostě boom na hypotečním trhu, na trhu s nemovitostmi. Tam se fakt tohle to rozjíždí. Jo. Říká, lidi mají peníze díky tomu, že samozřejmě jako státy nějakým způsobem pomáhají lidem, firmy víceméně pořád nějakým způsobem fungují díky těm pobídkám, které jsou, samozřejmě trpí a tak dále, ale pořád ta ekonomika v podstatě neskolabovala. Banky nemají v podstatě problém se špatnýma půjčkama, ty oprávky půjček jsou naprosto minimální, přestože ekonomika už v podstatě půl roku vůbec nefunguje. Takže paradoxně docela výrazným způsobem rostou úspory. Rostou taky depozita v těch bankách, že rostou úspory domácností, domácnosti nemají kde utrácet. A teď si představ, že ta ekonomika naskočí a ty lidi budou chtít ty peníze utratit. Jako jo. Takže prostě je tam ta pent-up demand, prostě ta poptávka, která je odložená, která by se mohla v tom příštím roce začít nějakým způsobem na ten trh dostávat. No, bylo by velice zajímavé sledovat, co by se dělo na těch trzích, pokud by opravdu se tu ekonomiku podařilo relativně brzy nastartovat. Jo. Jakože fakt, nevím, no. Co se týče těch valuací, tak jako já osobně zatím ten nějaký můj základní scénář je takový, že prostě uvidíme ještě nějaký další výrazný růst. Za předpokladu, že opravdu se stane to, že s tím covidem se podaří nějakým způsobem prostě tu situaci vyřešit. Pokud samozřejmě, tak to je problém, to je jasný, ale pokud by se to podařilo nějak, třeba v tom létě 2021 už by ten problém začal mizet v podstatě, tak tam jako by to mohlo být zajímavé. Samozřejmě na tom trhu je spousta peněz, spousta likvidity, spousta horkých peněz, horkého kapitálu, pokud přijde nějaký velký problém, ta volatilita může být obrovská, jo, ale jako nevím, no, jsem jako, trošku se toho Tak bojím, budeme no. se mať o čem rozprávať, no, ty najbližšie mesiace určitě. Jo, to rozhodně ano. OK, Ono je ešte no. celkom sranda, že keď pozrieš, keď sme sa bavili o tom, ty si to povedal tak všeobecne, že tie akcie rástli, ale tam ako celkom dosť taký pekný príklad toho, že nie každým alebo každej akcii musí tá vakcína pomôcť, je napríklad aj ten Nasdaq. Hej, tam vo veľkej miere tak logicky tie firmy niektoré ťažili teda z toho, že ľudia boli doma, že viac ako keby doma sedeli pri počítači, viac pozerali, ja neviem, do telefónov, hej, na Facebook, na Netflix a podobne. A práve aj tamto pekne bolo vidieť, že také tie klasickejšie firmy, keď sa pozrieš na nejaké S&Pčko alebo Dow Jones, možno ešte viac, takže tam ako tá reakcia bola oveľa väčšia, oveľa pozitívnejšia ako napríklad na tom Nasdaqu. Takže tiež nie je index ako index, ešte to som chcel dodať. Píše mi tady Honza, většina je refinancování po tom, co vešel platnost nový zákon o úvěrech, který výrazně osekal pokuty za předčasné splacení, tak se vyplatí refinancovat i ve fixaci. Super poznámka, Honzo, děkuji za to. Dobrá, Tome, co ty čínské akcie? No, Jdeme na další tam téma. tiež,
No, môžeme ísť na to. Hodíš tam nejaký index, alebo ideme konkrétne nejaké tie najväčšie firmy, lebo podľa mňa akože v tej Číne nemá zmysel moc sa baviť ako celkovo o tom akciu, alebo celkovo o tých akciách. Tam je možno 3-4 veľké firmy, ktoré stoja za to. No, presne vidím, že si trafil prvú. Ja tam dám tu babu, Tencent a JD, co ty na to? A JD tam hoď, no. No, tak neviem, no, sme hovorili, že opäť nám nevyšla nejaká tá naša predpoveď, že keď vyhrá Biden, že by to mohla byť raketa na tých čínskych akciách, ale trošičku bola tam nejaká korekcia, hej, mne včera len cinkali notifikácie zo CNBC, že baba je dole o 5%, JD je dole o 5%, takže trošičku sa to tam nejako spustilo. Tam neviem, že či aj ty si to všimol, lebo nevidel som všetky tie rané komentáre, ale asi predpokladám, že si zachytil, čo sa stalo aj s tou babou, respektíve s tým Ant Group, Jo, že určitě. ako mu tam zatrhli. No, takže to tiež môže byť do budúcna taký zaujímavý precedens, že tiež ako tá čínska vláda možno nie je úplne 100% ako keby otvorená, alebo nebude podporovať tie firmy za každú cenu. A podľa mňa aj to mohlo trošičku vydesiť tie trhy. Pre tých, ktorí nevedia, tak v podstate malo byť IPO takej asi najväčšej fintech spoločnosti, ktorá kedy mala vstupovať na burzu. A Jack Ma... Největší společnosti. Tak. Koľko to malo byť miliard? 30, 35? 30 miliard a celá valuace nějakých 300. No, takže ako enormne veľká firma a v podstate majiteľ alebo riaditeľ tej firmy Jack Ma, on vlastní teda aj tú Alibabu a Alibaba má v tej firme 30% podiel, tak v podstate pár dní alebo pár týždňov predtým kritizoval čínsku vládu, kritizoval ten čínsky finančný alebo kapitálový trh, hovoril, že nie je to tam ako moc dobre riadené, hej, alebo vedené a na základe asi pravdepodobne toho im čínsky regulátor ako stopol IPO tejto spoločnosti a jednoducho existujú tam podľa mňa celkom opodstatnené obavy, že tá čínska vláda bude chcieť ukázať, že my sme tu tí šéfovia, že nás ako nikto nebude kritizovať a môže byť, že teraz ako nejakú takú kratšiu dobu môžu len, aby teda ukázali, akú majú silu hádzať nejaké pole na podnohy tým spoločnosťam. Takže tie čínske firmy, ako ja dlhodobo, mne sa to veľmi páči, ono keď si zoberieš nejaké JD alebo nejakú babu, tak to je v podstate tú Čínu alebo ten čínsky trh tiež ovláda možno pár veľkých firiem, čo robia všetko, ako v Amerike, Google, Facebook, Amazon a podobne, len s tým, že tie firmy sú zatiaľ oveľa menšie, hej, ale ten princíp napríklad JD je veľmi podobný Amazonu, ale nedosahuje ani zďaleka zatiaľ takú kapitalizáciu. Takže z toho nejakého biznis hľadiska, z toho, ako tá firma rastie, si myslím, že veľmi ako keby taká perspektívna firma, ale teraz ako krátkodobo si myslím, že tamto môže byť ešte celkom divoké a možno ak do toho chcel niekto naskočiť a sa mu to zdalo vysoko, tak teraz ako viem si predstaviť, že na tých čínskych akciách by mohla prísť nejaká taká väčšia korekcia. No, jinak jako ta včerejší korekce, ta ještě teda souvisela s tím, jak zase vyšla nějaká zpráva, že ti regulátoři v Číně chtějí zavést nějak, nebo už možná no, spíš chtějí zavést nějaké pravidla, které budou bránit antimonopolním postavení těm společnostem. Jo? Takže tam ještě bylo nějaký takový další také pošťouchnutí těchto těch firm. Je to fakt zvláštní, co se teďka děje. Samozřejmě zase to je nějaký, asi trošku nějaký políček právě té babi, ale s tím se svezlo i JD a Tencent. Nevím, no, co si o tom má myslet. Oni to zrušili 2 dny před IPO. Údajně to souviselo s tím, že ten Ma nějak týden předtím si dovolil kritizovat prostě ty finanční regulátory. Takže oni si ho poz... On řekl nějakou úplně kouzelnou větu. Oni se ho zeptali, jestli vidí nějaké systémové riziko v tom čínském finančním systému. A on řekl, že tam žádné riziko není, protože ten finanční systém nemá žádný systém. Jo? A já nevím, jestli tohle byl ten důvod prostě, jo, protože, ale na Wall Street Journal psali o tom, že tohle byl ten důvod, proč ho zavolali na ten kobereček a v podstatě 2 dny před tím IPO, oni už měli ty peníze vybrané, to bylo nějakých těch 35 miliard dolarů a 2 dny před tím je zařízli a oni to musí všechno vrátit, jako. A teď se najednou řeší, že je chtějí začít nějak víc regulovat, ale jako neříkej jim, že se rozhodli 2 dny před tím IPO, že budou víc regulovat, tam prostě muselo být ještě něco. No, to je to, čo som hovoril, podľa mňa, akože je to viac menej o tom, že oni to možno vedeli už dávnejšie, ale presne chceli ako keby čo najviac demonstrovať, že čo oni môžu a čo oni Jo, dokážu, hej, z jo. hľadiska. To je proste demonstrácia sily a ako, či to bude mať nejaké dlhodobé ako následky, či dlhodobo začnú sa riešiť nejako viac tie regulácie tých firiem, to monopolné postavenie, alebo či to reálne bolo iba také krátkodobé bubu, aby teda všetkým ukázali, že nikto si nebude Jo. otvárať ústa. Ako ťažko povedať, to podľa mňa nevie ani možno Jack Ma, čo je presne za tým a že, Já myslím, že on no to dobre, ví. on asi Já vie, myslím, že on to ale ví. myslím si, že moc veľa ľudí na svete asi nie, tak. Ale na mě to dělá opravdu dojem, že prostě chtěli ukázat, že nikdo není nad stranou tady, jo? Jako, že nikdo se nemůže dovolit. A otázka je, co bude dál. No, na druhou stranu,
Kdo jiný by měl v té Číně v podstatě dominovat tomu online prodeji než Alibaba a JD? Prostě to není úplně jednoduché. To, že tam chtějí nějak řešit ty jejich monopolní postavení, tak řekněme, že tam nějaké zákony projít můžou, ale přece jenom ta obrovská logistika, kterou ty firmy mají, to je něco, co je tak obrovská konkurenční výhoda, že prostě oni pravděpodobně budou tom biznesu i nadále dominovat. Takže Ale nikdy nevieš, či tej čínskej vláde nenapadne niečo v zmysle, že si tam spravia nejakú hej štátnu, pološtátnu firmu. Oni podľa toho, čo viem, tak mali by tam mať také zákony, že akékoľvek firme môže tá vládnúca strana nakázať, že dajte nám všetky dáta, všetky údaje, si zober, že ako teoreticky ja si to viem predstaviť. Hej, že teraz by si povedali, že ten kapitalizmus sa tu už možno trošičku moc ako keby rozmohol a že jednoducho chcú aj oni konkurovať nejakou štátnou, pološtátnou firmou, proste aj týmto súkromným veľkým ako gigantom. Ja si to relatívne ako viem predstaviť. Tým, že majú dosah v podstate napríklad na tie dáta, ktoré sú ako úplne kľúčové, hej, pri tých veciach, čo robí v podstate Alibaba a čo robí napríklad JD, lebo je to proste o tom, hej, že tie firmy ako tam aj najdrahšie alebo ako keby najhodnotnejšie nejaké aktíva, možno ani nie sú tie fyzické veci, ale presne celé to know-how, tie databázy, ktoré tie firmy si budujú dlhé roky, tie nejaké údaje o zvyklostiach tých spotrebiteľov a podobne, takže neviem, ja si viem predstaviť aj takýto úplne paranoidný ako konšpiračný scenár. Je to prostě riziko, no, jako ty čínské akcie v sobě to riziko mají, jo, a je potřeba to mít vždycky na paměti, že mi to někde vzadu v hlavě, že prostě ta čínská vláda vám do toho může hodit do té investice vidle dost významným způsobem. Ono tie akcie vyzerajú veľakrát lacné aj na východ od nás, keď sa človek pozrie, hej, či je to Rusko, či je to Čína, ale tam sú presne tie jednak nejaké ekonomické rizika, jednak rizika, ako by som povedal aj nejaké, že tam niekto falšuje nejaké údaje, potom sú tam proste politické rizika, kurzové rizika, to sú ako tie dôvody, že prečo tie akcie sú oveľa volatilnejšie a oveľa nebezpečnejšie ako možno nejaké zabehnuté západné firmy. K té valuaci Alibaby momentálně se prodávají za nějakých 46 price earnings, u toho free cash flow to bude míň. Oni měli teda, aktuálně mají nějakých těch 15 miliard net income, free cash flow 23, ale tady samozřejmě je vidět, že ten trh počítá s dramatickým růstem jak tržeb, tak těch zisků, takže samozřejmě ty valuace na ty roky 2021 a 2022 už vypadají podstatně lépe, ale hold už prostě jste 2 roky dopředu, takže tam jako samozřejmě už nějaké riziko je. A jestli ta firma je nebo není drahá, záleží na tom, jak moc do budoucna poroste. Pokud ten růst bude takový, jak se očekává, tak zase tak jako úplně mimo to být nemusí, ale samozřejmě to je velké pokud. Bavíme se o horizontu 2 roky dopředu, což je vždycky trošku problematické. No, já osobně teda, jako abych něco přihazoval, tak ta cena by musela ještě výrazně spadnout. Tam máte nějaký pozice, nebo jste tam nějak jako uvažujete o tom, že třeba. No, ja mám ako tieto dve firmy, čo som spomínal, Babu a JD, ale to už sú akože dlhé roky. Ja myslím, že ja už si to ani nepamätám, lebo kedy to presne bolo, ale myslím, že niečo do toho JDčka som, keď bola tá prvá vlna toho covidu, niekedy začiatkom roka niečo prihadzoval, ale ako gro z toho obchodu, tam mám už možno, ja neviem, to bolo aj 2, 3, 4 možno roky dozadu. Já jsem do toho šel, když byla ta obchodní válka, to bylo nějak koncem 2018. Tohle jsou ty price earnings, oni vždycky byly vysoké, prostě ty price earnings, no. Tak uvidíme, ale já si myslím, že zase nějaký negativní překvapení přijde, a že bude ještě možnost třeba to koupit do budoucna levně, ale kdo ví, těžko říct. Mrkneme se na dotazy. Prosím vás, jako vidíte Intel, před měsícem jste to viděli, takže půjde výrazně hore. Děkujem. Tak já myslím, že jsme nebyli tak úplně jednoznační, Borisy. No. To jako pochybuju, že někdo z nás řekl, že půjde výrazně hore Intel. Změnilo se něco? No, Intel reportoval tie výsledky a o tom myslím, že sme sa bavili tie Jste 2-3 bavili, že týždne jo? dozadu. To sme sa bavili, Intel sme prebrali. Ako tam podľa mňa fundamentálne nič nejaké také sa nezmenilo. Tam bol trošičku, myslím, pokles v nejakom tom cloude a podobne, ale akože ten môj názor na ten Intel je stále rovnaký, že je to firma, ktorá má svoje problémy, ale generuje enormne veľa ako keby cashflowu peňazí a je enormne lacná. Hej, odkupuje akcie, vypláca dividendy. Takže ako ten môj názor, ja som ten Intel prikupoval, neviem, mesiac, dva dozadu, ako nepamätám si presne tie termíny, ale tak akože ešte predtým,
prepadom, čo teraz bol tých nejakých 80%, takže som tam mierne v mínuse, ale ako ja si myslím, že to je proste firma, ktorá sa z toho dostane a keď ten váš horizont nie je proste, že pol roka, kedy ten Intel môže mať problémy, ale dlhodobejší, tak ja si myslím, že mali by na tom trhu, ktorý rastie sám o sebe, sa nejako spamätať a jednoducho začať znova zarábať, lebo ten Intel stále zarába, ale vrátiť sa do tých starých kolejí, kedy navyšovali v podstate každý kvartál alebo každý rok všetky tie čísla podstatné. Lukáši, tady mám něco pro tebe. Mám tady pár dotazů na zlato, jestli se u vás změnil názor na zlato po změně fundamentu teď po těch volbách. A teď ta vakcína zlato se trošičku zase dostalo, jako to už teďka nějakých... Nějakých 10% od vrcholu, to byla korekce, já jsem to dnes pozeral. Co si myslíš, Luke, jak to ovlivní situaci na zlatě tady, tenhle ten vývoj? Řekněme teda, že Biden bude, řekněme, že vakcína taky nějakým způsobem, řekněme v tom 2021 v polovině roku zabere. Co bys čekal od zlata? Tak myslím, že tie správy nie sú, sú pomerne negatívne pre zlato, lebo však to koniec koncov zlato ťaží, alebo teda ťažilo v posledných mesiacoch, najmä z dvoch dôvodov a prvým bolo vlastne to rizikové prostredie v ekonomike a na trhoch a druhým v podstate boli tie centrálne banky a teda oslabovanie amerického dolára. To v podstate, čo sa týka centrálnych bank a dolára, to zatiaľ stále je v platnosti, to znamená, to minimálne by malo nejakým spôsobom obmedzovať možno tie poklesy, tie možné poklesy na tom trhu so zlatom, ale práve to riziko vlastne do značnej miery teda kleslo, aspoň sa to tak teda ukazuje na tých trhoch, či už s Bidenom alebo s tou vakcínou. To znamená, že ten výhľad na to zlato by som povedal, že je mierne bearish, ale na druhej strane tie poklesy si myslím, že by nemali byť nejaké výrazne hlboké a mali by byť do značnej miery nejak eliminované tým, že v podstate stále tu máme slabnúci alebo teda slabý dolár. A vlastne ten slabý dolar je najmä vďaka tej expanzívnej politike Fedu. Takže nemyslím si, že zlato momentálne nemá nejaké za sebou fundamenty na nejaký výrazný rast, skôr na nejaký pokles, ale nevidím to veľmi ten scenár nejak vysoko pravdepodobne k tomu, aby sa tá cena vrátila opäť niekde k úrovňam z roku 2017. Tak začiatkem roku sme byli kde? Začiatkem roku sme byli na nějakých 1400, teď 1800. Samozřejmě, že to, co se stalo, je proto za to negativní, ta reakce byla jasná. Na druhou stranu ty nízké sazby, ty jenom tak nezmizí. Měny pravděpodobně budou i nadále ztrácet na hodnotě. Dá se očekávat, že prostě to zadlužení poroste i nadále prostě výrazně, jako výrazně států, což všechno jsou věci, které by měly spíš těm trajníkům pomáhat. To je těžký, no. Já jsem pořád jako lehce optimista, ale nebudu se divit, když tam přijde nějaká další korekce na tom zlatě. Nesázel bych nějak jako dramaticky. Nemám úplně nějaký silný názor. Spíš bych si typnul, že je větší pravděpodobnost, že ty akcie dál porostou, než že poroste zlato. No. Ale i přesto, že ty akcie jsou tak vysoké, jako jsou. A já to strašně rád říkám, protože já si vědomu, že ty akcie jsou jako strašně levné, že může přijít jedna špatná zpráva a podím prostě o 10% dolů takhle. No. Na těch akcích teda. Ale ešte tu máme už, ja by som premostil, máme tu aj zlato 21. storočia, aj vidím, že to tu máš v grafe otvorené. Oh yeah. Na toto čo poviete? To je docela slušný, ako ja tam to smrdí nejakým veľkým breakoutem, co? Tak je to, no, ale mňa na tom celom najviac fascinuje to, že ja si pamätám takto, keď to zroluješ, to bolo kedy, to bolo rok, 3 roky dozadu, myslím, že to už bude. Tuto v podstate ja si pamätám, že keď to ráslo v priebehu týchto pár týždňov, hej, tuto o 300%, že ja som všade čítal iba Bitcoin, Bitcoin, v telke bol Bitcoin, v novinách bol Bitcoin, všade bol Bitcoin. A teraz ten Bitcoin, akože OK, je to také pozvolnejšie, ale tiež si zober, že od začiatku roka, od toho low, čo sme mali po tom covide, že ono to vyrastlo o 300%.
parlament a ja o tom nikde proste mimo nejakých špecializovaných stránok ako nevidím žiadne informácie. Ja som si myslel, že ako nejaký taký väčší hype okolo toho Bitcoinu alebo nejaký taký väčší hype, ktorý by dostal tú cenu takto vysoko, ako bol, ako bola tie 2-3 roky dozadu, tak v podstate, že niečo tak skoro nepríde. A teraz je ako podľa mňa úplný paradox, že všade je o tom ticho, že nejakí takí tí bežní ľudia, hej, do toho možno až tak vo veľkom neinvestujú a ten Bitcoin napriek tomu rastie. Ale myslím si, že ešte by to mohlo podporiť, ako, alebo že ten rast by tam mohol byť, ako samozrejme uvidíme, čo sa bude diať vo svete, možno aj teraz to ide do úzadia kvôli tomu covidu, ale ja si myslím, že keď sa to opäť trošičku viac rozkríkne, ako sa to rozkríklo túto, takže naozaj ako teoreticky môžeme mať, ja nerád akože analyzujem Bitcoin, hej, lebo videl som rôznych ako guruov na internete, cena bude 100 000 dolárov do 17. marca 2022, ako to veľmi nerad takto robím, ale ako z tohto mi to dáva logiku, že jednoducho nemyslím si, že teraz by bol okolo toho taký veľký hype, ako bol tie 3 roky dozadu a napriek tomu je tá cena strašne vysoká. A ja už sa teším, že ako sa do toho opäť nahrne strašne veľa ľudí a aká to tam zase bude divočina na tom Bitcoine. Jako to je perfektní poznámka, ja s tým naprosto souhlasím. Jo? To je fakt, samozrejme, těžko říct, kam to půjde, ale tohle je úplná pravda. Vlastně fakt se nikde se o tom, jako, nikde se o tom moc nepíše, ty trošku jako, že Bitcoin zase nejvíš od roku, já nevím, kdy, ale jo, no, tam jako představa, že by se do toho zase začalo by se o tom psát trošičku víc. Mohlo by se o tom začít psát třeba, když Bitcoin překoná ty all time high, což už v podstatě není zase až tak daleko, jo. No já to tak sleduju, taky si říkám, že se to možná na něco chystá, ale jak to chceš tady tohle prostě predikovat, jo, to je totální ruleta, jako. Ale ty věci kolem covidu tomu určitě nahrávají, no, asi. Aj vyšli správy, že PayPal vlastne povoľuje platby v bitcoinoch, to tiež akože si myslím, že je celkom taký pozitívny smer pre do budúcna pre cenu bitcoinu, lebo predsa len sa to dostáva v podstate nejak viac do tej ekonomiky, čo by malo vlastne viesť k narastu dopytu po bitcoine, takže... Tak tiež, taká tá bežnejšia integrácia, no, by tam mala byť akože také, aby to bolo také uchopiteľnejšie pre väčšinu ľudí, že jednoducho viem s tým zaplatiť pomocou nejakej apky. Nemusím tam prepisovať nejaké dlhé kódy a podobne. A Jardo, ty si ešte pred chvíľočkou spomenul, to by som sa opýtal, že ako si to myslel, že tomu nahrávajú aj tie centrálne banky. Tak víš co, ako celý ten narratív kolem Bitcoinu v tých posledních letech byl, jak prostě, že jo, to tlačili hlavne tie libertariáni a tak, jak ty centrální banky znehodnocují tu měnu a jak ten Bitcoin je tvrdá měna a je to vypadáno za to. Samozřejmě, že tohle tomu pomáhá, jo. Prostě je spousta lidí, kteří můžou jako jít do těch kryptoměn právě z toho důvodu, že budou předpokládat kolaps toho finančního systému, jo, a tak dále. Já ho nepředpokládám, ale je fakt, že prostě ty měny asi nebudou získávat na své hodnotě v těch nadcházejících letech, jo, a je asi pravda, že to jejich znehodnocování, já osobně bych čekal rychlejší než v minulosti, prostě, jo. Nebudou to asi, já nevím, 10% ročně, ale jako může to být trošku rychlejší, než to bylo vzhledem tomu, jak vysoký je ten dluh, vzhledem tomu, že ty centrální banky de facto dneska úplně normálně jako víceméně ten dluh jako monetizujou. Takže to víš, že tady tato story prostě může se trošku chytnout a pár lidí se na tom může do toho Bitcoinu pustit. No uvidíme, no. To som v podstate aj myslel, že povie, že ako to by som ti len potvrdil, ja som ako na internete v rôznych ako takých fórach, kde sa rieši aj to krypto a toto je presne argument veľmi veľkého množstva ľudí, ktorí do toho Bitcoinu idú, že kvázi vidia, ako tie centrálne banky proste tlačia peniaze a jednoducho neveria aj nejakému bežnému zlatu, tak idú všetci do toho Bitcoinu, takže ono je to zatiaľ uzatvorené možno v nejakej takej špecifickejšej skupine ľudí, ale presne tam, ako ja si viem predstaviť, že naozaj ešte by tam mohol prísť najbližšie roky veľmi vysoký rast. Takže keď sa ešte vrátim k tomu, hej, čo ste spomínali, to znamená, že keď sa v najbližších mesiacoch, dajme tomu, opäť začne o Bitcoine písať, tak tým pádom budeme vidieť raketový výstrel ceny hore. Hej, že ešte to nie je nejaký pík v rámci tohto rastu. Tak ako, to my nevíme samozrejme. Oni sú to spojené nádoby, ono sa bude víc o Bitcoinu psát, když bude tá jeho cena víc rúst, jo. A ono bude víc rúst, když sa nebude víc psát, tak si... Luky, takže najbližšie, keď pôjdeš do telky alebo tak a budeš mať aj nejakú inú tému, tak treba tam nejak nenápadne pretlačiť Bitcoin, spomínať. A inak ako... No, predtým ho musím nakúpiť predtým. Presne tak. A inak teda ešte jedna vec. Ono je docela zajímavý, že třeba nerostou tie ostatní kryptomieny, jo? Zase až tak moc. Teď sa trošku chytlo Ethereum,
Ale jako, když jsem se tak díval, teď už to teda roste všechno, jak tady asi vidím, ale ten Bitcoin má docela solidní náskok, takže ono to v minulosti vždycky bylo tak, že nejdřív roste ten Bitcoin a pak se všichni začali chytat, protože už jim ujel ten vlak na tom Bitcoinu. Jo? Tak začali všichni naskakovat na ty pseudo zvláštní nějaké opět kryptoměny, tak tam jako by taky eventuálně mohl být nějaký, to je taky možná indikátor toho, že vlastně nějaká ta bublina ještě není, jo? Protože ty méně významné měny a tak dále, ty zase jako až tak dramaticky nedostou. No? Tak. Ako viem, že ešte pár týždňov dozadu, keď som pozoroval vlastne, aký podiel kapitalizácie bol tvoril Bitcoin na celkovej kapitalizácii vlastne kryptomien, tak to bolo nejakých cez 50%, teraz už je to cez 60%. Takže tá dominancia akože skutočne rastie, no ako hovoríš, toho Bitcoinu vlastne. OK. Ještě mě tak napadá, co si myslíte o tom růstu na té ropě? Není to trošku jako už přehnané? Teď tomu hodně pomohlo tomu ty volby, pomohly tomu ta vakcína. Tak ta vakcína, no, však to už jsme se bavili, jako to, keby se začalo cestovat, hej, aj letecky, aj automobilovo, aj v priemysle se strašně veľa tej ropy jako spotrebúva, tak podle mě jako, nevím, ta reakce mne přijde rovnako adekvátna jako například na tých akciách, hej, že jednoducho ta ropa byla nízko, ale ak by sa opäť oživil ako keby dopyt celosvetový celkovo po rope, aj keď to už sme sa tiež viackrát bavili, že už to asi nebude na takých úrovniach v tom rozvinutom svete, ale ako mne ten raz neviem, koľko to je percentuálne, keď na to pozrieš od toho spodku, koľko, 22, no. Tak je to dosť, ale mala ta ropa podľa mňa odkiaľ rásť. No, jestli budou se zavádět nějaké ty lockdowny a tak dále, víš, třeba v té Evropě se to teďka děje, teďka v Americe se ta situace taky zhoršuje, tak by tam mohlo být docela pěkný build v těch rezervách, který by tu ropu třeba eventuálně mohl ještě trošku stlačit. Vidíme, Do no. toho ta Libia. Přesně tak, Libya zvyšuje tu svou produkci, oni mám pocit, to z nějakých 200 tisíc vydat na 1,5 milionu, nebo 1,2 milionu, nebo něco, Lukáši, jak to tam je, Oj, ty čísla. jedna, Jedna, dva s tým, že už majú, tuším, že nejakých 600 alebo 700 dva. tisíc produktov a dosť rapidne to zvyšujú, takže. Ale ešte bude otázne, že ako OPEC sa k tomu teda postaví, že či predĺžite tú dohodu o znížení produkcie, alebo teda bude to navyšovať. Máte nějaký tip na to, který z těch sektorů, třeba v těch COVID akcích, který je třeba teď pořád levný. Já si třeba nejsem jistý tím, jestli aerolinky jsou levné. Že aerolinky mi přijdou, třeba řeknu příklad, aerolinky jsou takový, že symbolem těch COVID věcí. Protože nevím, jestli v tom roce 2021 se podaří tu situaci vyřešit. Jo? Může to být lepší, ale nemusí. Ale pokud by to nebylo, tak podle mého názoru třeba tyhle ty aerolinky nebo další akcie, které, nebo společnosti, které mají docela dost dluhu, tak můžou mít pořád jako velké problémy prostě. Jo? Ale pak jsou tady nějaké sektory, nějaké firmy, třeba konkrétně ten bankovní sektor, kterému evidentně ta vakcína jako výrazným způsobem pomohla, a který zase není v takových problémech. Takže třeba tam bych viděl, jo, že ty banky pořád můžou být jako relativně atraktivní, když to po tom dramatickém růstu u těch jako super covid akcí, co jsou všechny ty aerolinky a tady ty karnivaly, prostě výletní lodi a tak dále, tam se jako nejsem úplně jistý, jestli po tom, co to vyrostlo těch 30-40% nebo kolik, jestli ta valuace teď jako je úplně, úplně fajn. Ja si myslím, že tie banky, ono akože pomohlo im tie správy, čo sa týka tých vakcín, ale zase tie vyhliadky, keď sa pozrieš na tie úrokové sadzby, vlastne na tú, keď sa vrátime k tej politike centrálnych bank, tak tam pre ten bankový sektor nie sú veľmi nejaké pozitívne vyhliadky do budúcna v podstate, keď budeš mať stále nejaké nízke úroky a tým pádom tie príjmy pre banky nedá očakávať, že teda budú sa nejak akože rapidne zvyšovať. Aspoň teda môj názor. Nie, ale skús podľa mňa pozrieť, keď aj hodíme do Bloombergu napríklad JP Morgan, to je v podstate taká banka, ktorá mi napadne ako prvá, ako tie banky enormne proste zarábajú. Aj teraz, keď mali ako keby nejaké možno najhoršie rozpoloženie faktorov, ktoré mohlo byť, hej, to znamená nízke sadzby, museli vyčleňovať nejaké rezervy, proste bali sa, že ľudia nebudú splácať, tak napriek tomu ten JP Morgan, myslím, že bol ten ročný zisk, keď hodíš, alebo dobre píčka, keď pozrieme, hej, tak tam sa pohybujeme, teraz je to 14, ono to trošku podrastlo, ale ja si pamätám, že ja som
som to nakupoval pár mesiacov dozadu a tie píčka boli po 10. A to sú firmy, ktoré tam ako tá finančná stránka trošičku inak sa počíta, ale ako nie sú zadlžené, hej, majú vysoké rezervy, sú zregulované takým spôsobom, že jednoducho nejako skrachovať neskrachujú, hej, nemajú moc veľkú konkurenciu. Tam na tom americkom trhu pôsobí proste 5 veľkých bank a možno pár desiatok ako takých menších alebo stredných bank. Spätne odkupujú akcie, takže ja si myslím, že ako keby možno ten samotný rast tých bank nemusí byť nejaký ako keby enormne veľký, ale podľa mňa im by stačilo už len to, keby generovali aj doteraz toľko peňazí, koľko generujú, od budúceho roka môžu zase odkupovať akcie a ja si tam ako viem predstaviť proste nejaký celkom slušný ako dvojciferný rast každý rok v tých najbližších rokoch. Hej, ono len viac menej stačí, aby sa tá situácia nejako dala do normálu, aby jednoducho tie výhľadky neboli zlé. A to sú firmy, ktoré ako veľmi dobre fungujú, hej, čo by za toto iné firmy dali, za to mať kapitalizáciu, ja neviem, 300 miliard a proste zarába 25 miliard ročne alebo 30 miliard ročne. To sú podľa mňa ako z toho číselného hľadiska. Ako tie faktory, čo ty si spomínal, tak to samozrejme ako beriem, že nízke sadzby a podobne, ale ako to je podľa mňa taký sektor, na ktorý sa ako dosť tak zabúda, ale je to proste taká klasika. Hej. Je to niečo ako, ja neviem, nejaká Coca-Cola alebo nejaká taká klasická firma, že ako nie je to moc sexy, nie je to moc zaujímavé, ale ako tým bankám stačí len, aby niečo nepokazili. Ja by som to možno tak povedal. No, souhlas. Ja som to v podstate myslel, takže ja tomu růstu těch akcí věřím víc u bank, než třeba právě u těch aerolinek a tak dále. Jo. Tam pořád ještě si říkám, jako, jestli to trošku nebylo přehnané, ta reakce, samozřejmě ty akce byly levné, ale jako tam to není zdaleka tak jisté ještě s tou jejich budoucností. No. Tak samozřejmě bude strašně záležet na tom, jak to dopadne všechno s tou vakcínou. No. Tomáš tady píše, jak jsi říkal, Tome, ty banky půjdou nahoru, až budou moci provádět buybacky a zvyšovat dividendy. Tohle samozřejmě, pokud by se jim povolilo, tak by to mohlo být docela pěkný boost a to se jim v podstatě povolí až teď, když si bude ten regulátor víceméně jistý, že ta situace už je nějakým způsobem pod kontrolou. No. Tady mám právě dotaz na ty aerolinky. Jak viděli jste ještě, keď jsme při těch akciách, čo si v podstatě nějak odnášali tu koronu, pozerali jste se na ten Zoom? To je v podstatě firma, která ako má takovou platformu na ty videorozhovory. Počkej, já ti to tam hodím, alebo zkus to hodit, ty mě to někdy jako seká, keď robím takto a ten Zoom ako na základě, v pondělí, keď vyšla ta zpráva, tak oni dali dole, já nevím, snad 20%. No, to je typická anti-covid zase akcie. Tak, že to je zase... Antika, počkej, já nevím. ZM je to. Počkej. Jo, ZM. Tak, ZM, to je ono. A tam, keď pozrieš ako ten gráf, alebo aj u nás cez platformu, tak ako celkom slušný nejaký taký pokles. Hej. Ale úprimne, ja som pri tom Zoome napríklad nechápal, prečo to až tak rástlo, lebo chápal som to z tej ako podstaty, že ľudia sú proste doma a budú to teraz využívať. Ale ako nemá to podľa mňa a budem rád, ak by mi aj niekto do komentáru ohľadom toho niečo napísal, že z toho môjho pohľadu ako ten Zoom neponúka nič iné, čo v podstate by neponúkal nejaký Google alebo Microsoft, s tým, že absolútne ako tá služba nie je integrovaná proste do nejakých kancelárskych balíkov. Takže ja si ani ako keby neviem predstaviť, že aj keby tie home office pokračovali, že prečo by sa nejaká veľká firma mala rozhodnúť využívať Zoom, keď to isté, čo robí ten Zoom, môže využívať, ja neviem, v nejakom balíku služieb od Microsoftu alebo od Google. Hej, to mne tá akcia akože nedávala zmysel, teraz mi dáva možno o niečo trošičku ako keby väčší zmysel, ale ako tam enormne proste tá cena tak rástla od začiatku roka snáď o 600%. Si vem, ale to je úplne všude, ja som to mám pocit ani vôbec neznal ešte do tej doby, než tá pandémia vypukla, ja som tak ako pozadu a teď to vidím všude, proste Synovec na tom je, všichni z ten homeschooling, všichni mají Zoom, nikto nedelá Skype, a možná ty týmy taky docela jedou, ako jo, ale jako rozjelo se to pěkně, no, ale samozřejmě jedna věc je to, jak je to populárně, a druhá věc je ta valuace. Já jsem se na to ještě nedíval, tak schválně. 72 miliard market cap, tak to si děláš srandu. Ani se nepozeraj na tu valuaci. 111 miliard. Tak to je brutál. Děláš srandu, ne? Víš, a to si zober, že fakt... 111 miliard dolarů. No. Wow, tak to je masakr. No. No ja by som tam bol akože veľmi opatrný. Viem, že ako veľakrát aj ľudia sa na to pýtajú, ale proste pýtajú sa na to preto, lebo všade sa o tom píše, ako tá akcia rastie, aké stovky percent robí, ale ako neviem si úplne predstaviť, že či tá firma môže reálne mať nejakú konkurenčnú výhodu oproti proste nejakým tým iným platformám, hej, ktoré to majú integrované v rámci toho svojho ekosystému, v rámci tých služieb. A skús pozrieť, keď sa chceš zasmiať na tie multiples. PE pouhých 488 miliónov dolarů.
Teda, Ale aspoň spýtal tá som sa vás firma krásne. niečo zarába, lebo ako Lebo možno by spýtal. som ešte nečakal, že budú v strate, takže aspoň niečo. Tak tohle je totální úlet. Jako. Znáte ještě nějakou akci, která díky tomu covidu se nafoukla víc? Napadá vás něco? To bude asi rekordman, ne? Hej, chápešte, že to je apka na videohovory a oni mají prostě v oblasti 14 miliard dolarů. A to je teďka, to je potom 20% propadu, ještě počkej. To bude ale nějaký 130, 140, no tak to je hustý, no. Občas to nedává smysl, co, ten trh? No. Tak, to si ľudia možno hovorili aj pri Amazone pár rokov dozadu. Ja som si to tiež hovoril pri tom Amazone ešte 5 rokov dozadu a vidíš nakoniec, ako sme dopadli. Hej, Amazon na 3 000 a ja to mám nakúpené. Takže Je to človek tak. prehodnocuje niektoré svoje veci, niektoré svoje názory. No. Občas ty firmy jsou schopny do toho vyrůst, ale jako tady bych si skoro typl, že to bude velice těžké do toho vyrůst, do té evaluace. Majú silnú konkurenciu. To je proste o tom, že keby Mají. to bol nejaký trh, ktorý je proste rozdrobený a ako príde potom jedna apka alebo jedna firma, čo dokáže akože robiť tie veci lepšie ako tie ostatné, ale tuto tá veľká technologická peťka, ako náhle sa niečo ukáže nové, tak to chcú kúpiť. Keď sa to nedá kúpiť, tak to proste okopírujú a spravia lepšie. Takže ja by som sa tam asi bal. Tady lidi píšou taky, že ty týmy jsou lepší než Zoom, no. Já s tím nemám moc zkušenost, já jdu pod na Skypeu, takže. A na Facebook ještě těch meetingsích s kámošem, ale občas máme nějaké koly, takže to je všechno, co používám. OK, kluci, máme tady, pojďme ještě na nějaké dotazy. Tady zajímavý dotaz, já o tom teda nevím, ale čekaj, kde to bylo. K Pfizeru se tu někdo psal. Jak nahlížíte na informaci, která se objevila v médiích, že šéf Pfizeru prodal 60% svých akcií den oznámení o vakcíně? Slyšeli jste něco takového? Jestli to je fakt pravda? Počkej. Pfizer. CEO sells. Pfizer sells stocks worth. Zkus dať insider OK. transaction do Bloombergu, keď napíšeš, alebo niečo také. Tak asi, počkej, jak je ta funkce? Zkus insider trade, alebo niečo také. Já vím, že to je v Insider tom. transactions, GPTR. GPTR. Já vím, že to je v té. To je Tam ten červený panáčik. Hej. To je on, který to je, jak se jmenuje ten Skúta officer. späť ten graf a tam na tom píku akože bol naznačený nejaký taký panáčik červený, takže to predpokladám, že asi. Asi jo. No to je jedno, tady na tom, tady taky píšou 2 hodiny zpátky, jo. Na CNN, co to je NBC. Ale ako No, 5,6 milióna, to mi nepríde nejaká veľká suma na to, asi to že. není moc. Tady píšou, že to je 60% jeho akcie, což teda asi toho jeho akciového portfolia je dost. Tak jako divíte se mu? Já se mu ani nedivím. Tak jako. Bezos predával za 3 miliardy, tuším, že? No. Teraz pár dní dozadu, niečo z Amazonu, tak to je no, trošičku iná suma v porovnaní s týmto. Já nemám za zlé CEO, když prodávají akcie. Jak to myslím, že Lynch to řekl, že důvodů k tomu, aby CEO prodal akci, je celá řada, ale důvodů k tomu, aby nakoupil, je v podstatě velmi málo a to většinou jenom to, že očekává, že cena akcie půjde nahoru. Jo. Takže já hodnotím, jako ty prodeje akcie jsou docela normální, přece jenom oni mají opce a postupně to prodávají. Co si myslím, že je důležité, když nakupují. Když prodávají, tam prostě fakt těch důvodů může být spousta. Jo. Nějaké osobní věci a tak dále. Prostě tam, jako, já bych ho z nějakých jako nekalých úmyslů určitě nepodezřel. Prostě má pocit, že ta cena je správná. Že třeba potřebuje nějaký penízky z toho vytáhnout, proč ne, přejme mu to. Pfizer asi nebude nějak jako úplně firma, která by teď měla začít zastávat nějaký problém. Navíc ta valuace se tam drží v podstatě dlouho, že jo, tak vidíte, že se tak nějak plácá kolem těch 38 už dlouhou dobu. Aj mohl to kedykoliv predať. Přesně tak. Aj v minulosti. Přesně tak. Chtěl jsem Mne napadla, neviem, že či pozeráš ešte nejaké otázky, mne napadla ešte jedna akcia, ktorá ako úplne nemá priamo súvisť s COVIDom. Videli ste Beyond Meat? Čo sa dialo na tých akciách? Oni vyreportovali výsledky, zároveň v ten deň oznámili aj spoluprácu s McDonaldom, že budú vyrábať alebo že pracujú na nejakom McPlant.
burgery, takom ako bezmesovom, a tie akcie napriek tomu, ja neviem, 20 alebo do 30% v ten daný deň odpísali. Takže to je tiež jedna taká, akože jedna z tých akcií, čo tak dlhodobo ako celkom pekne rástli o slušné ako desiatky alebo stovky percent. A viem, že ona jednu dobu bola aj u nás ako veľmi obľúbená, že veľa ľudí sa na to pýtalo, ale tiež ako teraz taká zaujímavá situácia, že jednoducho bolo to doteraz považované bez ohľadu na výsledky na rastovú firmu a raz proste tie výsledky ako neboli také, ako sa očakávali. A zrazu prostě takáto rastová akcia minus 30% za deň. No, to mi přijde taky úplný úlet, tady tohle společnost. Jako... Oni mají nějakou spolupráci s McDonaldem, že jo? Ale jestli si... Jako... Ano, ano. No, jestli si ty akcionáři myslí, že McDonald jim tam dá nějaké velké marže na tom prodej toho masa, tak jako to si úplně nemyslím. Jo? Sice se toho asi bude prodávat hodně, ale samozřejmě oni docela vyždímají, že jo? Aby prostě... aby oni, to, oni si nenechají to maso prodávat za uvozovkách maso prodávat za nějakou jako vysokou cenu, takže spíš možná nějaký PR pro ně dobré, ale jako taky no, tak 7, 8, 8, 8 miliard market cap, 400 milionů tržby, žádný zisk, nevím no. To už jsme při kapitalizaci pod stocks, že, některých těch marihuanových, když tam hodíš nějaký ten Tilray, tak to je těž jako riadný úlet. Taky dobře vyrostl, jo, myslím, že s Mekimi. Tak. Hej, hej, no, tak akože tamto boli tiež desiatky percent, je to pod stok ako na základe teda tých volieb, ale bez toho senátu ťažko povedať, no, že či ako niečo sa zmôže. Inak zachytil si, neviem, či som ti posielal ten obrázok, že ono niektoré tie štáty v rámci Spojených štátov amerických majú v podstate možnosť ako keby spájať to hlasovanie, tie prezidentské voľby aj s nejakými inými zákonmi. Strašne veľa štátov ako hlasovalo aj o nejakej legalizácii marihuany, či už na nejaké rekreačné účely. Ja som bol prekvapený. Ako vedel som, že v niektorých štátoch to tam funguje, ale v podstate teraz už vo väčšine štátov, v drvej väčšine štátov v Amerike minimálne teda sa dá tá marihuana v podstate používať na tie nejaké rekreačné alebo medicínske účely. Takže to je tiež jeden z tých sektorov, ktorý si myslím, že mohol by byť jeden taký, jeden z tých rastových, ale ako enormne proste špekulatívne a nemyslím si, že by to bolo udržateľné. Ale tiež by som sa ako úplne, by som nebol prekvapený, keby teraz sme tam mali proste 200% rast v najbližších týždňoch. Mám tady dotaz na rejty. Tome, máš nějaký rejt v portfoliu? Já tam nic nemám. Nemám, takže tady se asi tomu zestrdí. Já samozřejmě, některé ty rejty jsou pořád docela fajn, hlavně ty, co jsou v těch realitách, ale to je složité téma. Tam prostě musíte se na ten rejt pořádně podívat, kde je zainvestovaný, co přesně má v tom portfoliu. Je spousta typů rejtů, ale tohle se nedá prostě shrnout takhle nějak jako obecně. Ještě tak je teda jedna věc, kluci, váš názor, asi už poslední otázka, váš názor na energie, akcie těžařů, řekněme ropy, vím, že jste tady studovali, Lukáš, myslím, se taky tomu docela věnoval. Máte pocit, když tam dám třeba, já nevím, Exxon, jaký je váš pocit z toho sektoru? Teď prostě, je to docela levné, sice to vyrostlo, teďka díky té vakcíně, ale pořád prostě jsme v podstatě jenom lehce nad úrovněmi, kde jsme byli v tom březnu. To je těžký, no, tohleto. Já bych som to zaradil možno k tomu, ako si aj ty hovoril o tých aerolinkách, že vlastně nie je to tam ještě velmi jisté, že ako to k tomu, či ak vlastne v akým spôsobom alebo do akej miery dôjde k oživeniu a podľa mňa tie akcie energetických spoločností ropných ťažiarov, tak je to trošku podobné a myslím si, že tiež je to postavené hlavne na tom, že ako tá vakcína, ako vlastne do akej miery dôjde k oživeniu ekonomiky a k obnoveniu spotreby ropy. Takže, ale myslím si, že samotné to oživenie tej ekonomiky by malo pomôcť aj tým ťažiarom, aj tým ťažobným spoločnostiam. Keď sa bavíme o tom, že v lete napríklad, ako si hovoril, dôjde k nejakému teda tomu ekonomickému oživeniu skrz vakcínu, skrz tie stimuly, tak myslím si, že aj tie ropné spoločnosti by mali na to reagovať pozitívne. Ja mám na to asi rovnaký názor ako Luky, takže nemám asi, čo by som dodal. Tam je... Já si myslím, že tyhle ty velké firmy jsou v pohodě. Jo? Oni prostě udělají to, že zastaví CapEx, přestanou investovat, z toho se jim uvolní velký cashflow, takže u těch velkých firm asi netřeba se bát toho, že by měl nějaké finanční problémy. Samozřejmě ty zisky nebudou nějak velké, vzhledem tomu, jak dneska je momentálně cena té ropy. A tam je jedna zajímavá věc, a to je především to, že fakt jako výrazně klesly ty
to vrtání nových ropných, jak se tomu, oil well, jak to přeložit. No, prostě nových ropných vrtů. Jo? Což, že jo, ty... Blidlice myslíš? Co to? Ano. Jo, že Blidlice? Pak, no, ty nové ropné vrty prostě, ať jsou to ty Shell nebo normální. Jo? To je samozřejmě jako teoreticky docela zajímavá věc, protože ono to funguje tak, že když to navrtáte, ten vrt, tak ten první rok je tam největší výnos samozřejmě, pak to velmi rychle klesá, ten výnos toho vrtu. A teďka, když se začalo tak málo vrtat těch nových vrtů, tak velmi pravděpodobně prostě začne klesat samozřejmě ta produkce, což by mělo vést k tomu, že se trošku narovná ten tak na ten růst ceny. Na druhou stranu prostě pořád je ten problém v tom, že ten trh je strašně přezásobený. Takže tam jsou takové dva faktory, které jdou proti sobě. Ale jako dlouhodobě bavíme se o společnostech, které budou samozřejmě tady s náma, budou fungovat, některé fungují líp, některé míň, ale třeba ten Exxon, když se podíváme, kolik má ten multiple momentálně. Proč mi to tady nepíše? Nemůže být, že byli v ztrátě, že kvůli tomu? Může být. Za ten poslední kvartál, víš, nemáš jak vyhratať výhra. Jo, tady to hodně skáče samozřejmě. No, no jak zrovna asi nebude to. Já jsem tam nic nepřijazoval. Já jsem nakupoval trošku ty midstream společnosti. To mi přijde, že tam ta valuace nebyla úplně marná, ale tohle se trošku bojím, abych řekl pravdu těch ropných. To se mi úplně nechce. No. Přijde, že ten OPEC tam dělá strašný binec v tom a oni mají spoustu volných kapacit a v podstatě nedovolíte ropě nějak jako dramatický růst, takže je těžký, no. Na to nebude úplně jednoduchý s nima. OK. Chceme ještě něco? No, ja som tu mal ešte ako tú výsledku sezónu tých 5 veľkých techov, ale to asi z hľadiska času úplne nedáme. No, to sme, no, no, takže... Většinou sme sa tomu, v minulosti sme sa tomu docela venovali, tam zase neboli také veľké překvapení, že v tom kvartále. Všetkým, ja by som tu zhrnul do pár viet, že možno všetkým firmám sa darilo, tie akcie napriek tomu vo väčšine prípadov oslabovali, úplne najlepšie sa darilo Google, Facebook mal dobré čísla, mal tam nejaké varovné ako známky a napríklad Apple, tam to bol tiež celkom zaujímavý príbeh, pretože tie akcie myslím, že celkom výrazne oslabili po tých výsledkoch, napriek teda tomu, že úplne zo všetkého, okrem predaja iPhoneov, ten Apple tiež prekonal nejaké tie očakávania a tam sa teraz v podstate čaká na tie nové iPhony, ktoré teraz vo veľkom sa začnú predávať. A vyzerá to teda, že budú tam dobré tržby, takže ten ďalší kvartál, obzvlášť teda tým, že ten vianočný bude podľa mňa zaujímavý, ale celkovo teraz pri tých techoch asi nebolo nič také zaujímavé. Skúste ma opraviť alebo doplniť, ak si teda zle pamätám. Jo, ja myslím, že tam pak ako zase tak ako úplne klíčové nebolo. Tie výsledky boli fajn a tie akcie trošku sa propadli. Oni boli vysoko. Teď mě tak napadá... A ešte jednu poznámku? No. Teď mě tak napadá... No, chcel som ešte. Jestli by sme Tome nemohli pozvať naše diváky na nějakou zajímavou konferenci, která by se třeba mohla konat v budoucnu. Nevím, jakou konferenci máš přesně na mysli. Věděl bys mi to nějak zkonkretizovat? Nevím, možná se nějaká bude konat. Vyzkoušej se podívat na našu stránku, či tam náhodou něco nenajdeme. A? Tady se objevila jedna. Hele, shodou okolností pořádáme my. pozvi naše diváky, ty to umíš. No, nikdy som to nerobil takto priamo, ale samozrejme, radi by sme vás teda pozvali na investičnú konferenciu. Keď už nás budete mať plné zuby, tak to bude podľa mňa zaujímavé, hlavne v tom, že nikoho z nás troch, čo tu dnes sme, v podstate tam neuvidíte. Budú tam hlavne rôzni externí predstavitelia alebo ľudia, ktorí prednášajú určite nejaké také najznamejšie mená v rámci Slovenska, Norbert Nepela, v rámci Českej republiky určite Daniel Gladiš, Tomáš Vobožil, možno Mikuláš Splítek a podobne, takže určite. Ste všetci pozvaní, stačí sa tam zaregistrovať, nič sa za to neplatí, takže budeme určite radi, keď v podstate sa tam nejako vyskytnete na tejto našej konferencii. Dôležité je, že budeme to mať 28.11., to myslím, že by mala byť sobota, ak sa teda nemýlim. Alebo zle som povedal, tak ano, no, no, no.
Sobota, ale tu... Aha, ty máš posunutý kalendár, že? Ja mám tady No, English. dobre, nič, je to sobota, trošku ma to zmiatlo. V podstate malo by to byť od rána, teda od nejakej tej 10. hodiny až teda do večera do 19. Takže myslím si, že bude to nabité určite informáciami. Čo je ešte dôležité, dostanete sa teda na tú konferenciu buď teda takým spôsobom, že keď si dáte XTB.sk alebo CZ podľa toho, z ktorej ste krajiny a zrolujete sa sem tuto pod Joseho Mourinha, tak tuto máte online investičné konference a myslím, že vám to môžem aj poslať, alebo Jardo, ja by som možno teba poprosil, aby si to hodil do toho Ten odkazu, tým, že odkaz ja som cez myslíš, tú tohle? vzdialenú plochu. Áno, áno, ten odkaz, že či by Jo, si vedel teda jasně. poslať poslucháčom, čo sú tu teraz. Jasně. Takže budeme určite radi, keď sa zúčastníte a určite vás tam nikto takýmto spôsobom trápnym nebude pozývať na žiadnu inú konferenciu, ako sme to my teraz urobili, takže zase trošku zmena možno. Jo, přesně tak. Já myslím, že to bude super. Určitě jsou tam zajímaví řečníci, takže se přihlaste. A je to sobotu, takže určitě budete mít čas. A konec konců, možná ještě bude ta karanténa, takže stejně nemůžete nikam vycházet, takže ideální čas pořádat. Takže účast povinná, a kdo se nezúčastní, tak se nemůže zúčastňovat ani našich povídání o trzích, tak se dohodneme. Tak, tak. Dobrá, tak jo, kluci, děkuji moc. Uvidíme, kdy zase spácháme nějaké další povídání. Mám takové tušení, že by teď ta situace na trzích mohla být trošku klidnější, protože všechny tady ty důležité věci, výsledkové sezóny, volby a tak dále máme ještě za sebou, ale kdo ví, třeba za 2 týdny začnou ty trhy kolabovat a my se tady zase sejdeme. Takže těším na další povídání a děkuji za pozornost a příště opět naslyšenou. Pekný zvyšok večera všetkým. Dovidenia. Čaute, chalani. Majte sa pekne všetci. Dovidenia.